I don't care. I'm coming to your house. Tell the commissioner of police to get the people on standby because I'm going to beat you blue black. For you know I know your house. Recording your conversation. Yes, that's why I want you to record it. You know I know your house. I'm not going to see. I am going to come to your house. Tell USAID, tell US immigration, tell US embassy, tell the commissioner of police to be on standby because I am coming to your house. That madness in your head, Kemi, I am going to personally bring it down. It's a personal issue between you and I because I don't know why you will go and start denting my image. The same thing you did to Tiwa that feeds you. Now you come to social media and think you can use people's name for content. Olunloyo, mi ò pẹ̀lú àwọn tó máa forúkọ ẹ̀ ṣe content láíláí. You know you did it to me during Sowore. You lied against me during Sowore. This is going to be the last of it. If I get to your house, waste my time and come to your house, and there's no police officer to stop me in your house, it's going to make ìyà yẹn double. I'm going to multiply that ìyà. You think you are used to destroying people's name, abi? In this sensitive time, you are saying all sort of rubbish concerning Slice case. Who appointed you as investigative journalist? Who appointed you as investigative journalist on Slice matter? Did the commissioner of police announce your name or inspector general of police? You just think you want to come out because you need content. You start saying rubbish. This is what I warned you against during Tiwa Savage scheme. You can't come to social media and stop and be backstabbing people. And I warned you. Don't try. If you try it with people, don't try it with me. Maybe you skipped. No, you will not. You will not. This one that you have started. Ṣé èmi ló fẹ́, èmi ló rò pé ó fẹ́ fi mí máa ṣe content lórí social media, Olúnlọ́yọ̀? Ah, wo tó bá ń gbọ́ àṣìra ọjà, ó ti ra bad market. Tí n bá wá mistakenly dé ilé ẹ, give me that address, write it out for me. If I get to your house, I swear, if you don't write a petition against me, you are a born bastard. If you don't hire the biggest lawyer in this country against me, you are a born bastard, Kemi Olunloyo. All the lies you have been telling about it, you know, you cursed me during my husband's issue as well. Sorry, mo bẹ́ẹ̀ dékúlẹ̀ ẹ yó ni. Mo bẹ́ẹ̀ dékúlẹ̀, ó ti wá kún báyìí. Sorry, èmi ò like ariwo social media nítorí ọ̀rọ̀ èmi àti ó dà pé so What year was that that I cursed you out? You did not, the day they showed my bikini picture, did you not say I will not end well? Did you not curse me that my life will not end well? Did you say something about Sowore? Yes. Did you not write to people on Sowore's case that you chatted, you spoke to me? I have the video. Did you not post it on social media that you spoke? No, you will not, you will not. This one that you have started. Ṣé èmi ló fẹ́, èmi ló rò pé ó fẹ́ fi mí máa ṣe content lórí social media, Olúnlọ́yọ̀? Ah, wo tó bá ń gbọ́ àṣìra ọjà, ó ti ra bad market. Tí n bá wá mistakenly dé ilé ẹ, give me that address, write it out for me. If I get to your house, I swear, if you don't write a petition against me, you are a born bastard. If you don't hire the biggest lawyer in this country against me, you are a born bastard, Kemi Olunloyo. All the lies you have been telling about it, you know, you cursed me during my husband's issue as well. Sorry, mo bẹ́ẹ̀ dékúlẹ̀ ẹ yó ni. Mo bẹ́ẹ̀ dékúlẹ̀, ó ti wá kún báyìí. Sorry, èmi ò like ariwo social media nítorí ọ̀rọ̀ èmi àti ó dà pé so What year was that that I cursed you out? You did not, the day Kemi Olunloyo don enter one chance for Yoruba people hand o. My people, make una come watch tori. Kemi, na this one, eh, this Sylvester o, na im go be the first and the last wey you go take carry people matter. Yoruba people no take this one funny again o. They want Kemi go know the time when they take go measure their name. The way they take dey deal with Kemi now, eh? The way they take dey deal with Kemi now, eh? One video wey I see just now, no be small thing o. They say make Kemi, they wan come beat am for house, make they beat am like no be small thing o. Kemi no fit talk again o. Kemi, na this one be the first and the last wey you take dey do tafia for people matter. Eh? This one, eh, this Sylvester o wey you talk so. Hey, you go, as in, I know say regret na your second name now. Regret na your second name, this woman. Because sometimes I dey wonder this Kemi, if she dey okay, really. I dey wonder. Now she don meet him match. Hey, my people, make una watch this video. Make una watch am with me. And make una leave una comment. And before una start to dey watch, make una share the video, abeg, because Kemi o don pass Joromi. you hear me say I'm in a news conference? I don't care. I'm coming to your house. Tell the commissioner of police to get the people on standby because I'm going to beat you blue black. For you know I know your house. Recording your conversation. Yes, that's why I want you to record it. You know I know your house. I'm not going to see. I am going to come to your house. Tell USAID, tell US immigration, tell US embassy, tell the commissioner of police to be on standby because I am coming to your house. That madness in your head, Kemi, I am going to personally bring it down. It's a personal issue between you and I because I don't know why you will go and start denting my image. The same thing you did to Tiwa that feeds you. Now you come to social media and think you can use people's name for content. Olunloyo, mi ò pẹ̀lú àwọn tó máa forúkọ ẹ̀ ṣe content láíláí. You know you did it to me during Sowore. You lied against me during Sowore. This is going to be the last of it. If I get to your house, waste my time and come to your house, and there's no police officer to stop me in your house, it's going to make ìyà yẹn double. I'm going to multiply that ìyà. You think you are used to destroying people's name, abi? In this sensitive time, you are saying all sort of rubbish concerning Slice case. Who appointed you as investigative journalist? Who appointed you as investigative journalist on Slice matter? Did the commissioner of police announce your name or inspector general of police? You just think you want to come out because you need content. You start saying rubbish. This is what I warned you against during Tiwa Savage Skin. You can't come to social media and stop and be backstabbing people. And I warned you. Don't try. If you try it with people, don't try it with me. Maybe you skipped. No, you will not. You will not. This one that you have started. Ṣé èmi ló fẹ́, èmi ló rò pé ó fẹ́ fi mí máa ṣe content lórí social media, Olúnlọ́yọ̀? Ah, wo tó bá ń gbọ́ àṣìra ọjà, ó ti ra bad market. Tí n bá wá mistakenly dé ilé ẹ, give me that address, write it out for me. If I get to your house, I swear, if you don't write a petition against me, you are a born bastard. If you don't hire the biggest lawyer in this country against me, you are a born bastard, Kemi Olunloyo. All the lies you have been telling about it, you know, you cursed me during my husband's issue as well. Sorry, mo bẹ́ẹ̀ dékúlẹ̀ ẹ yó ni. Mo bẹ́ẹ̀ dékúlẹ̀, ó ti wá kún báyìí. Sorry, èmi ò like ariwo social media nítorí ọ̀rọ̀ èmi àti ó dà pé so What year was that that I cursed you out? You did not, the day they showed my bikini picture, did you not say I will not end well? Did you not curse me that my life will not end well? Did you say something about Sowore? Yes. Did you not write to people on Sowore's case that you chatted, you spoke to me? I have the video. Did you not post it on social media that you spoke? No, you will not, you will not. This one that you have started. Ṣé èmi ló fẹ́, èmi ló rò pé ó fẹ́ fi mí máa ṣe content lórí social media, Olúnlọ́yọ̀? Ah, wo tó bá ń gbọ́ àṣìra ọjà, ó ti ra bad market. Tí n bá wá mistakenly dé ilé ẹ, give me that address, write it out for me. If I get to your house, I swear, if you don't write a petition against me, you are a born bastard. If you don't hire the biggest lawyer in this country against me, you are a born bastard, Kemi Olunloyo. All the lies you have been telling about it, you know, you cursed me during my husband's issue as well. Sorry, mo bẹ́ẹ̀ dékúlẹ̀ ẹ yó ni. Mo bẹ́ẹ̀ dékúlẹ̀, ó ti wá kún báyìí. Sorry, èmi ò like ariwo social media nítorí ọ̀rọ̀ èmi àti ó dà pé so What year was that that I cursed you out? You did not, the day they showed my bikini picture, did you not say I will not end well? Did you not curse me that my life will not end well? Did you say something about Sowore? Yes. Did you not write to people on Sowore's case that you chatted, you spoke to me? I have the video. Did you not post it on social media that you spoke to me? I confessed to you that I was lying against Sowore, and you have never met me in your life. Is it a lie? 2019 election. Have you ever spoken to me, Kemi Olunloyo? Do you know my number? 21. I don't lie. That's Do you know my number? Same thing you lied against Davido. Do you know me? Do you know my number? Where did you ever talk to me? Pull it out, I'll give you 50 million naira cash. Were you not on the phone with me when I was interviewing Iyabo Ojo about Baba Ijesha? And you Wait, I'm not talking about Baba Ijesha. Shut up. I'm talking about Sowore. Don't bring matters. If you want to take the matters one by one, take it one by one, Kemi. And I could not hear that interview because you No, no, you didn't interview me. You called and I said we were on our way to the police station, and you said we should go ahead. I am talking about Sowore. Mi ò ní mental disorder bíi tiẹ̀. I am talking about Sowore. 2019, I campaigned for Sowore at the end. He didn't And you lied to people that you spoke to me, that I confessed to you I was lying against Sowore, and Sowore was running helter skelter, looking for my video out to give me. You know, for people that knew him, that were talking to me to please calm down, that he was going to produce my video. I'm calling to inform you that I'm coming to your house to beat you blue black as I've promised. And if I get to your house, all those fake USAID, US immigration that you are tagging, that you don't have visa to go there, if I don't meet them, it will make the beating double. So you called me to tell me you are coming to my house? Yes, now. Ah, èmi ò ń ṣe mọ̀jàmọ̀ sá. Èmi ò ń ṣe àríjà sá. Ṣe bó ní social media ni wọ́n ti máa rí wọ́n pa. Jẹ́ kí èmi àti ẹ face ara wa physically now. Ẹ máa bọ̀ náà, ṣebí lẹ́sìn. Ṣebí wọn náà ló parọ́ mọ́ mi pé mo lọ rent àwọn èèyàn wọn lé mi. Ah, Kẹ́mi, ó dà pé àrùn tó ń bá ẹ jà, ó need the physical attention. Stop lying, Tom. Stop lying. You are mad. Tell me the lie I'm telling. Deputy governor's house with real. I didn't go to deputy governor's house. Shut up. Tó bá mọ story mi kò béèrè. Tó bá mọ story mi kò béèrè. Shut up and stop chasing clout. Do you even have money to do investigation? Kemi, do you have money to do investigation? Investigating slice case properly. You are telling me the boy joined cult. So you are aware that there is cult in Dowen College. I'm not investigating slice case. I'm telling you what I know in the investigation. I'm giving you. Orí ẹ burú, ta ló fún ẹ lówó kó máa ṣe investigation? Ṣé o the most well point yẹn? My house. Today is the 13th of December, 2020. 2021, máa kọ́ lọ, máa kọ́ date. Make sure pé mo bá US Embassy lẹ́nu ọ̀nà ilé ẹ. Hello? We are listening to you. Press the record button. Press, Hold on, hold on. Let me go somewhere. Press the record button so that you will not deny what I said. Press the record button that I said I am coming to your house.